Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба академик Алеко Гәарамиа имшира идиныҳәалеит. Аҟәа ақалақь ахәҭақәак рыҟны атроллеибусқәа рныҟәара аанкылоуп аамҭала, уи зыхҟьаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥснытәи ахортә капелла аконцертқәа мҩаԥнагоит Урыстәыла. Ааигәабақәа имҩаԥысыз Ҭырқәтәылеи Азербаиџьани Қырҭтәылеи адәныҟатәи русқәа рминистрцәа реиԥылараҿы иазгәаҭан, аҭынчра еилазго апроблемақәа зегьы еицәажәарала иӡбатәуп ҳәа шырыԥхьаӡо. Убри аан аминистрцәа иазгәарҭеит атәылақәа рсуверенитети ракзаареи ҳаҭыр шрықәырҵо. Ари аҳәамҭа инамаданы, Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрра ибзиоуп ҳәа ахнаҳәааит аимакқәа политикатә еицәажәарала рыӡбара аганқәа ринтерес ҳасаб азуны. Аԥснытәи аган акыр шықәсқәа ҵуеит Аԥсни Қырҭтәылеи реимак ҭынч мҩала аӡбаразы амеханизм аԥҵара аус аднаулоижьҭеи. Аха, рыцҳарас иҟалаз, ақырҭқәа уи анапаҵаҩра мап ацәыркуеит. Убри аҟнытә, ақырҭуа политикцәа рҳәамҭақәа ргәра узгом, насгьы ирымам азинтә мчы. Убас шакәугьы, аԥсуа ган ишьақәнарӷәӷәоит арегион аҟны ашәарҭадара ашьақәыргыларазы жәларбжьаратәи апринципқәа ишрықәныҟәо. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа ихыҵит 77 шықәса. Иҭҵаарадырратәи, иеиҿкааратәи, иуаажәларратәи усуразы Алеко Алықьса-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп атәыла ахада иусԥҟала. Рауль Ҳаџьымба иахьа аҵарауаҩ дидкылан, имшира идиныҳәалеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуаа рахьтә алгебреи аматематикеи рзы Алеко Гәарамиа имоу адырра аҟынӡа аӡәгьы дзымнаӡац иахьазы. Гәыԥ ақыҭан ииз арԥыс Аҟәатәи арҵаҩратә институт аматематикатә факультет аҟны аҵара аниҵоз, Москватәи аҳәынҭқарратә университет иреиҳаӡоу алгебра акафедра алекциақәа рахь дныҟәон. Ҳара ҳгәыӷла дууп, иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Алеко Гәарамиа имшира идныҳәало. Саргьы шәцақәас еиуоуп, иахьа адунеи аҟны шәахьырзымдыруа ҭыԥ ыҟоуп ҳәа сыҟам. Великобританиа аума, Урыстәыла аума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума. Зегь раҵкыс ихадароуп ҳәа исыԥхьаӡо шәара шәеизыҟазаашьа, Москватәи ауниверситет аҿы шәарҭ хаҭала шәара шәеизыҟазаашьа, иара уаҟатәи аиҳабыреи ҳарҭгьы иҳанаҭоит даҽа ҭагылазаашьак, ҳхәыҷқәа иахьа аҵара рҵоит уаҟа даҽаџьара. Уигьы иахьа изыбзоуроу шәара шәоуп. Алеко Гәарамиа адунеи аҿы еицырдыруа 17 университет рыҟны алекциақәа мҩаԥигахьеит. Иара ибзоурала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҳәаанырцәтәи аҵараиурҭақәеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Атәыла ахада иҟаиҵаз азҿлымҳара иҭабуп ҳәа ахҳәааны аҵарауаҩ иазгәеиҭеит, иарбанызаалак аус аҿы ачҳара аарԥшра шаҭаху. Арҭ рҩыза ахҭысқәа зныкымкәагьы срықәшәахьеит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыҟны, аха уҩны, анапхгаҩы ихы раӡаны дазнеиуазар, иара иус, ажәлар идырҵаз, аҳәынҭқарра идырҵаз, зегь бзиахоит. Убри амҩа сацәхьаҵуам. Убри есымша схаҟны иҟоуп. Сара сакәым, ахӡыргара ахаан исыламызт, ҳаԥхьаҟагьы исылалом ушьҭа. Уи убыс сиааӡеит саб, слааӡеит сан. Даараӡа ауаҩы анапхгара аҟны игылоу ихы раӡаны, ҳаҭыр зиқәысҵо Рауль Џьымка-иԥа иаҳараӡак абас дыҟоуп азыҳәан. Уи еилызкаауагьы ҟалап, иҟоуп, еилызымкаауагьы нас еиликаап. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп, даара ирацәоуп. Убра аманшәалара, зегьы еиҿакны, ҳаидгыланы, аибашьраан ишыҟаз еиԥш, абас ҳазнеир ҳусқәа, зегь бзиахоит. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз адепутат Алеко Гәарамиа иқәра дахлафаауа иҳәеит, иабду 116 шықәса шниҵаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахырхарҭақәа хԥа рҟны ҩымчыбжьа атроллеибусқәа рныҟәара аанкылахоит акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аӡҭрыҵ мҩангагақәа рыԥсахра иахьалагаз азы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аџьармыкьа иамариашаны ииасуа Имам-Шамил ихьӡ зху амҩадуи Арӡынбеи Аҭынчреи Лакоби рымҩадуқәеи реихысырҭақәа рҟны иҵоу аӡрыц мҩангага аԥсахрахь иаҭаху иахҟьаны иааныркылар акәхеит атроллеибусқәа рныҟәара. Избанзар, аџьармыкьаҿ ауп дара имаӡоу ацәаҳәақәа ахьеилало. Иаанкылоуп атроллеибусқәа рныҟәара ахырхарҭақәа хԥа рыла: аҳабла ҿыци аџьармыкьеи, Алашарбагеи Ҭҳәабыни, Жәытә ҳаблеи рганахь ала. Ари, нас, уажәы аусура шцо, аиаша азыҳәан, адырра цәгьоуп, уа, нас, иҟалап џьара ихьӡи, ԥынгылақәак ҟалома, ҽакоума, абарҭқәа рзыҳәаны ҩымчыбжьа ҳәа макьана ус аҿҳәара аҭаны аицәажәара ҳамоуп, аха иҟалар ҟалоит, уаанӡа ма иҟарҵар, ирылшар, мамзар иҵегь иацҵатәхар, егьыр абас ала. Уи еиԥш иҟоу аҭак, исҳәаратәы еиԥш макьана аҭагылазаашьа сымам. Имам Шамил имҩаду аҿы атроллеибусқәа ԥырхагада иныҟәарц азы ирыӡбеит троллеибуск амҩа аанрыжьырц. Аха имҩаԥырго аусурақәа раан атроллеибусқәа ахаҵәиара ахьырцәыуадаҩу аҟнытә, акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵеит атроллеибусқәа зегьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа аганахь аусура аанкылазарц. Иахьатәи аҟны абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит, ҳаҭарҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҳара иаҳҭаххаз мацара усым, ари ақалақь азыҳәаны иҟаҵатәу усуп. Уи ыҟамкәан, ари узыҟамҵо, егьи абас еиԥш ԥшьала-ԥшьала ҳҭнықалақь шьақәыргылатәуп, иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡогьы абас аусурақәа ирҿуп. Атроллеибусқәа аамҭала русура аанкылазаргьы, амаршруткақәеи автобусқәеи ауааԥсыра мҩаныргалоит. Аҭрыцқәа рымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара иадхалоит даҽа ҩымчыбжь рҟынӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Џьонуеи Басариеи рымҩадуқәа рҿы аӡыцрыҵ мҩангагақәа ирҭысуаз аҩнқәа ирыҩналеит. Аԥшәмацәа аҳәара ҟарҵеит рпроблема иахаҵгыларц азы. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Илеиз ақәыршҩы иахҟьаны, ирыцқьамыз аӡыцрыҵ мҩангагақәа ирҭысуаз хыҵны, амҩадуқәа Џьонуеи Басариеи рҿы инхо рыҩнқәа ирыҩналеит. Адәқьанқәа аԥхасҭа рнаҭеит. Џьонуа имҩаду аҿы игылоу ачашылаҵәахырҭа ахыбра аӡы илагылан. Мызкы ҵуеит абри, ижәбо алиукқәа абра ҩбагьы иауп, абас иҭәны иҟоуп. Уажәы иахьа зынӡа ихыҵын, атрапқәа рахь, абаниақәа рахь икшо иалагеит, иҭачит. Водоканал ҳарыԥхьеит, иааин аус рун ицеит, уажәы ижәбоит ируз. Ишааз инхеит. Џьонуа имҩаду аҿы инхо анхацәа ражәақәа рыла, амҩаду аныҟарҵоз, аӡыцрыҵ мҩангагақәа ҵеџь акаҭран анықәырҵоз ихырҩеит. Уи аартны узҭаԥшӡом. Адәаҟны аколодец ахьыҟоу, амни аколодец шәааи шәахәаԥш ҳҳәеит, аколодец аркуп ҳҳәеит, иаашәырты уара, иаашәырты, иоушәышьҭ аӡы ҳҳәеит. Ани аколодец, ани асфальт ахьақәырҵаз, ани аколодец ҭәызар акәхап уа агәамла. Агәамла иҭәуп ду, назад икшоит аӡы. Аӡы иҭало зегьы-зегьы, выход на Майолак ҳа ҳахь иаауеит обратно, ҳаҩнқәа, ҳашҭақәа, ҳамагазинқәа, ҳаскладқәа ижәбоит иҟоу ара. Анхацәа ирҳәеит аԥшьбатәи ашкол ахь анеира шуадаҩу ақәа ауцыԥхьаӡа. Абрантәи амшын ахь имцо, абри аӡы ицо, цашьа амаӡам, избан? Во благо школы ҳәа асфальт ықәырҵеит ашкол аԥхьа. Ашкол аԥхьа во благо школы ҳәа ианықәуҵо, иаакәыршаны иаауҵароуп, усоуми? Ҳара ахәыҷқәа анаҳго мышкы зны абас ақәа науа ашьыжьшәа иҟоу жәбап, ҳхәыҷқәа шьҭыхны ҳҟәаҟәа иқәыртәаны аӡы ҳаруеит. Аӡы ҳзыруеи? Асфальт шьҭыхуп кварталк, ари аӡы зегьы кшаны, ари аган зегьы ҳазмыруа, ашкол ахь ҳзымнеиуа. Иахьа анхацәа адырра зырҭаз аӡыканал аусзуҩцәа ааны, изларылшоз ала аӡыцрыҵ мҩангага ҵеџьқәа дрыцқьеит, аха ауаа рашҭақәа аӡы рықәын, амҩадуқәа аӡы рнын. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла азааигәара иахьа амшын дагеит Санкт-Петербургнтәи иааны зыԥсы зшьоз 1966 шықәса рзы ииз Ирина Марченко. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аӷба маҷқәа рзы аусбарҭа анапхгаҩы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, амашәыр шыҟалаз азы адырра роуит ашьыжь асааҭ 10 рзы. Аиқәырхаҩцәа иаразнак аԥшаара иалагеит, аха асааҭ 10 рзы амшын иагаз дырбеит, лыԥсҭазаара далҵхьан. Аԥсыбаҩ атранспорт милициеи апрокуратуреи русзуҩцәа ирыҭан. Аԥсны аҳҭнықалақь иалырго агәам карыԥсоит Алашарбага аҳаблаҿы. Иара афҩы мгарц азы аус адырулоит акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Уи адагьы Аҟәаҟа иааргоит Гәдоуҭа икарыԥсо агәамгьы. Алашарбагатәи агәам еизгарҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Агәам ақәгареи арыцқьареи рызҵаара Аԥсны еиԥш адунеи зегьы аҿы иалацәажәоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа ирацәахо иалагеит агәам ацрыҵқәа. Ажәытә аамҭазы агәам адгьыл жны иҵарҵон. Аамҭа ԥхьаҟа ицеит, ауаа рхы иадырхәо иалагеит иҿыцу абзазаратә маҭәахәқәа. Анышә иарҭо агәам мбаартә еиԥш. Адунеи зегьы аҿы ирхәыцит агәам аус адуларазы еиуеиԥшым ахархәагақәа. Амца ацраҵаны абылра, адгьыл жны уахь аҭаԥсара, иара убасгьы агәам еилыхны ахархәарахьы адәықәҵара. Аҟәатәи агәам еизгарҭа ыҟоуп Алашарбака аҳаблаҿы. Иара иаҵанакуеит 60 гектар инареиҳаны адгьыл. Ари аҭыԥ гәам еизгарҭаны иҟан асовет аамҭазгьы. Аҟәа акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуеит агәам еизгарҭа. Абра атехника ҳәа аус зуа хԥа ауп, екскаватор ду, ҩба бульдозерқәа. Есымша аус руеит, есымша аҭыԥ ақәҵара иаҿуп. Абра ҳашьҭахь акотлован ду жуп, убыс есқьынагьы акотлованқәа ржуеит. Аура 200 метра ыҟоуп, аҭбаара 100 метрак ыҟоуп, аҵаулара 10 рҟынӡа, 8 рҟынӡа метра ыҟоуп. Убра иҭаԥсаны, нас хыхь ихырҩоит амца ацрамларц. Насгьы ианыхио, ашьшьыҳәа иаргьы убра еиқәтәоит, ибаауеит, еиҳа имаҷхоит. Гари Ахвледиани иажәақәа рыла, агәам еизгарҭаҿы есымша аус ауеит атехника ҷыда. Аҟәатәи агәам еизгарҭахь ауп иахьаарго Гәдоуҭатәи агәамгьы, араион аҿтәи аизгарҭа зааигәара инхоз уи афҩы рзымчҳауа ианалага. Жәаҳәарада, араион аҟнытә агәам аагара акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа русура иацнаҵеит. Уаанӡа мызкы 15 000 кубометр агәам аус адырулозҭгьы, уажәы уи ахыԥхьаӡара иазҳаит. Гари Ахвледиани иажәақәа рыла, ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа иазунажьуа аԥара аамиллионки бжаки рзымхо иалагеит, избанзар русутәқәа еиҳахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы акультура иазку ажәабжьқәа. Аԥсни Урыстәылеи сынтәатәи ркультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ахортә капелла иаци иахьеи аконцертқәа мҩаԥнагеит Москвеи Твертәи аобласттә филармониеи рыҟны. Ахәаԥшцәа уи шрыдыркылаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Раԥхьатәи амш азы аконцерт мҩаԥган Москватәи жәларбжьаратәи акамератә зал аҟны. Уи иалагаанӡа адныҳәаларатә жәа лҳәеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит акапеллатә хор ашәаҳәаҩцәа рзы акыр шаҵанакуа ас еиԥш агастрольқәа рымҩаԥгара. Илҳәеит ааигәа Аԥсны ишыҟаз Людмила Зыкина лыхьӡ зху ансамбль «Россиа». Иара иалаз рҟазара аадырԥшуан Аҟәеи Очамчыреи. Аконцерт иалагаанӡа иаԥхьан Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Уаҟа иазгәаҭан зыхьӡ нагоу Аԥснытәи ахортә капелла аконцертқәа Урыстәыла иахьымҩаԥысуа акультуратә ԥсҭазаараҿы акыр шаҵанакуа. Аҳәынҭқарратә хортә капелла аконцерт аанартит Анцәа иашәа анагӡарала. Ахкы наигӡон Аԥсны жәлар рартист Руслан Габлиа. Ахәаԥшцәа ирыман алшара аԥсуа жәлар рашәақәеи рдоуҳатә музыкеи ирзыӡырҩыртә еиԥш. Ахортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит акыр шаҵанакуа дара Урыстәылаҟа раара. Иахьа идҳарбароуп иҳалшоз зегьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла закәу иахьа идҳарбароуп. Уи, нас, иахьа мацара акәӡам, аконцерт инумоу есымша азыӡырҩцәа ус узнеироуп, аха, хымԥада, нас ҳара ҳсасцәоуп ара, ҳара ҳхы мацара акәӡам, Аԥсны закәу, ҳкультура ахьынӡаҟоу, абри зегьы дҳарбароуп иахьа ҳҟазара. Аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит аконцерттә программа шышьақәгылоу аԥсуа жәлар рашәақәа рыла. Агәыӷра аалырԥшит дара ахәаԥшцәа ибзианы ишрыдыркыло азы. Иара аплан 17-тәи ашықәсазы ианеиқәҳаршәоз, хықәкы хадас иҟан аҭынхахьчара аиқәырхареи абри амузыкеи атеатри иадҳәалоу апроектқәа. Убри аҟнытә акапелла абра раара машәырны иҟамлаӡеит. Ҳара ҳкапелла даара Урыстәыла бзиа ирбоит, Москва, Санкт-Петербург, егьырҭ ақалақьқәагь иахьымнеиц маҷуп. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш амузыкатә коллективқәа реимадара даара акраҵанакуеит аҟазаразы, акультуразы, иара убас аҳәынҭқаррақәа реимадаразы. Ахәаԥшцәа ракәзар, ирҳәон акапелла аконцерт гәахәарыла ишрыдыркылаз. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирылагоит Пицундатәи ауарӷантә хәылԥазқәа. Сентиабр 12, 20 сааҭ рзы имҩаԥысуеит ахәбатәи аиубилеитә жәларбжьаратә фестиваль аартра. Иара хыркәшахоит сентиабр 17 рзы Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҟны. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит мраҭашәарантәи иааиуа аҳауа ԥхара ҳаракы. Уи иабзоураны амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 27 градус рҟынӡа, аԥша аласра изаатуп, секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Ажәакала, аԥшаласра маншәалоуп. Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илаҟәуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 10, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Лада уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 17, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 17, ҽынла 26 градус. Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 18, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара аҳаракыра ақәнагаҿы иҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Амшеикәшара абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.